Tebo deremungo kalaijak Arvind Kejriwal ni bodol tabukhe admi party ni phasing Kendriya sarasrta mantrakno koktun belai rohore silsamwng khwlaikha idi borok ni salaimung raida sbai kwbang rang phatar hastini simi phai tongkha admi party ni thani 7 crore rang ni sebo kwbang phatar hastini fan mankha Arvind Kejriwal ni bodol salaimung idi ni Kendriya cherwi naikolnai motha ni silsamwng Foreign Contribution Regulation Act no naharuya kari ar rang habwi tongkha admi party ni thani abono tino Kendriya sarasrta mantrak ni thani silsamwng khwlaikha borok laithane 2021 biswa idi a dorbar no cherwi naikoltongma ni tei khoroksa no rommani aboni swkangbo laithanai August talo Kendriya sarasrta mantrak ni thani salnaimani idi kwbangma koktwma tangbedini phaising tei saimankha phatar hastini simi 7 crore rang ni sebo kwbang rang phaiui habwi tongkha admi party o. Bureau report, Koktwma.